Noj qab nyob zoo rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg yuav coj los hais rau peb mloog saum huab saum cua nyob rau xyoo laug lub caij nyoog uas kev lom zem 2007 ntawd. Tseem tau muaj ib lub zos hu tias zos Npaum Sawm no. Lub zos no kuj yog ib lub zos Nplog thiab pov thawj sib txuam pes daws, tab sis lub zos no neeg ho tsis muaj coob pes tsawg thiab, muaj thaj tsam li ntawm 58 xwb no. Nyob rau xyoo ntawd kuj muaj ib niam txiv pov thawj uas nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab kawg nkaus li. Tus txiv lub npe hu ua Vam no, ho tus niam lub npe ua Thoo. Nkawd kuj yog ib niam txiv Nplog uas nyuam qhuav sib tshiab tshiab xwb. Nkawd mus ua liaj teb nyob ze rau ntawm thaj tsam ntawm tus dej Naj Cab. Tus dej ntawd kuj tsis yog tus dej uas noj qab nyob zoo loj thiab rau nej nws tsuas loj li tus dej uas nej mus ua teb nyob rau tom hnub no xwb no. Kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas yuav coj los hais rau peb mloog saum huab saum cua ib lub xa nas laug lub caij nyoog tus dej lom zem thiab Naj Cab ntawd. Cas twb nyob nyob tau thaj tsam li ntawm 5 hlis ntawd lawm, kuj tsis pom dab tsi thiab. Tab sis cas nyob rau hnub ntawd tus txiv tseem nyob hauv tsev ho tus niam tseem rov qab mus rau pem zos lawm. Tus txiv nyob nyob ua cas tseem pib tuag kaus dawb los hauv dej ntag, ua rau tus txiv lub siab mas ywj faj ywj fwj xwb. Nkawd los yog ib niam txiv nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab xwb ces kuj tsis muaj phom li ntawd thiab. Tus txiv ntsia ntsia tus kaus hauv dej tag, tus kaus ntawd tseem maj mam rov qab nce rau pem roob no, tseem nrhiav peb suab nrov nrov ntag. Tus txiv uas tus phob Vam ntawm no, nws thiaj li khiav los hais cov niam txiv pej xeem uas nyob rau lub zos Npau Saw ntawd kom lawv tuaj mus nrog phob Vam tua tus kaus ntawm no. Phob Vam kuj hais tias ntev ntev kawg nkaus lawm, ua tsis tau noj nqaij kauv thiab. Lawv thiaj txiav txim siab tuaj pem caum tus kaus ntawm no tua no. Tab sis ua cas tus kaus no lawv nyuam qhuav caum zoj xwb, ua cas twb muab tus kaus tua laib lawm. Phob Vam cov kwv tij ntawd thiaj tau rau phob Vam thiab ib tug kwv tij tias kom nkawd muab tus kaus ntawd kwv cuaj los rau nram dej no, lawv mus yuav hav zoov ib pliag lawv los. Phob Vam thiab cov kwv tij ntawd mam li sib faib txog ntawm cov nqaij. Phob Vam thiab tus kwv tij nkawd kuj tau txiav pa coj los kwv tus kaus ntawm no. Ua cas phob Vam kwv ua ntej, ho tus kwv tij nws kwv lawv qab. Ua cas zoo li pheej muaj dab tsi xuav xuav phob Vam pob tw. Phob Vam thiaj hais rau tus kwv tij ntawd tias kom nws txhob kov phob Vam pob tw no. Nws kuj rau phob Vam tias nws yeej tsis tau kov li ntag. Phob Vam thiab tus kwv tij ntawd nkawd kuj tau muaj lus sib cauv ob peb los. Phob Vam thiaj hais rau tus kwv tij ntawd tias tus kwv tij ntawd khib dwb dhau lawm ces kom tus kwv tij ntawd kwv ua ntej es phob Vam mam kwv lawv qab no. Tus kwv tij ntawd kuj kwv ua ntej, ho phob Vam kuj kwv lawv qab. Ua cas tus ntawd tseem kwv ua ntej kiag xwb, ho phob Vam kwv lawv qab xwb. Tseem muaj leej twg pib thab tus ntawd thiab ntag, kov kov pob tw kawg nkaus li. Nws kuj hais rau phob Vam tias kom phob Vam txhob thab thab nws thiab. Phob Vam kuj hais rau tias Phob Vam kuj tsis tau thab thiab. Thaum ntawd thiaj ua rau Phob Vam thiab tus kwv tij ntawm no nkawd muaj qhov ntshai. Ua cas nkawd kwv los txog nram dej xwb, thaj tsam li ntawm 2 moos ntawm 3 moos ntawd xwb no, 2 moos ua tav su ntawd na, cas ntsia cuag li lub hnub twb poob lawm xwb. Saum kaum tsaus ntuj zus tsaus ntuj zus li lawm ntag. Tab sis seb ib moos ces qhov nyuam qhuav yog 2 moos tawm 3 moos ntawd xwb. Phob Vam thiab tus kwv tij ntawd nkawd thiaj tau nyob rau ntawm tus ntug dej ntawd, rau taws ntawd tos cov nplog pov thawj uas mus yuav hav zoov lawm. Ua cas nkawd zov zoj xwb, cas ntsia tus kaus uas nkawd muab tua ntawd tseem tib ua pa dua ntag. Thiaj ua rau Phob Vam thiab tus kwv tij ntawd nkawd muaj qhov ntshai, nkawd thiaj li nqa riam pais ob peb nplhov riam rau, zoo nkaus twb tuag lawm. Phob Vam thiab tus kwv tij ntawd nkawd thiaj tau zaum zaum rau ntawm lub ntug cub ntawd, tsis nco qab saib mus rau tus kaus thiab. Ua cas ib pliag xwb nkawd rov qab tig mus saib tus kaus, cas twb tsis pom tus kaus ntawd lawm. Tus kwv tij ntawd thiab Phob Vam nkawd thiaj tau mus nrhiav, nkawd mus mus txog tom ib lub qab zeb ua cas tus kaus ntawd ho tuag rau tod, tseem khiv qub ntag. Tab sis ua cas tus kaus ntawd sab taub hau sim lwj tag li lawm. Thiaj tau ua rau Phob Vam thiab tus kwv tij ntawd nkawd kuj tau ntshai thiab muaj txoj kev xoom xaim li ntawd. Thaum nkawd pom li ntawd los nkawd kuj ntshai heev, nkawd thiaj li tig loo rov qab los mus tsev. Ua cas nyuam qhuav los txog ntua pem kev no xwb tseem hnov cua fiv lees ntag na, quaj mas cuag npua qhuav quaj tim roob tuaj ntag. Ua rau Phob Vam thiab tus kwv tij ntawm no nkawd mas tshuav lav zig rau ris xwb. Nkawd thiaj tau khiav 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 los, ua cas los txog ntawm pem toj no xwb cuag li tsaus ntuj na, cua mas hlob li hlob xwb, ntoo mas rov qab to xwb ntag, cuag uas nag mas twb yuav los tam sim ntawd thiab xob yuav tuaj tam sim ntawd li. Nkawd khiav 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 dhau plaws lub roob ntawd, txog ntua tim lub roob nyom xwb ua cas ntuj nqha nrig ho tshav kub li kub, ua rau nkawd thiaj tau muaj txoj kev ntshai kawg nkaus li. Phob Vam thiab tus kwv tij ntawm no nkawd los txog tsev, nkawd thiaj tau quaj ib leeg ib pluag rau nkawd tus poj niam tias yog xwm txheej dab tsi ua cas yuav txawv ua luaj li. Nkawd tus poj niam kuj cem cem nkawd tias, Ne ne ne, kuv twb tias kom txhob muaj muaj plhus no, muaj muaj plhus os, paub lawm os, no rau Phob Vam nkawd xwb. Phob Vam thiab Phob Vam tus kwv tij ntawd nkawd kuj ntshai kawg nkaus li. Tab sis cov kwv tij uas nrog Phob Vam thiab tus kwv tij ntawd lawv mus cog ua tus kaus dawb no ua ke, lawv tau hais rau nkawd tias ua cas lawv twb hais kom nkawd nyob nram dej tos lawv xwb, tab sis ua cas nkawd ho khiav los tsev lawm. Nkawd kuj tau piav tej xwm txheej uas tau tshwm sim ntawd rau nkawd cov kwv tij thiab cov phooj ywg ntawd tau mloog, lawv los kuj ntseeg me ntsis thiab, vim tias tsis kheev pom kaus dawb li. Ua cas tus no yog kaus dawb, thiaj ua rau cov kwv tij ntawd lawv kuj xoom xaim thiab, thiab muaj txoj kev ntshai kawg nkaus li. Ua cas tau ob hnub tom qab xwb tus kwv tij uas nrog Phob Vam nkawd kwv tus kaus dawb ntawm no, nws tseem pib mob plab ntag no. Ua cas mob mob tau ib tav su ntawd xwb, cas mus tso quav tseem pib tawm ntshav ntag. Tawm ntshav mas cov ntshav tuab tuab kawg nkaus li na, dub nciab xwb. Thaum Phoj Vam tus kwv tij no tuag tag nrho xwb, ua cas Phoj Vam tseem tsis mob ntag no. Phoj Vam mob mob Phoj Vam tuag kiag xwb. Thaum ntawd ces ua cas cov nplog ntawd mas tuaj heev tas zog li no. Ib hlis no xwb mas twb tuag los txhua tsev ntag. Tab sis ua cas cov nplog tsis tuaj ib tug li, tuaj cov pov thawj nkaus nkaus xwb no. Ua rau cov pov thawj ntawd lawv tau muaj txoj kev ntshai heev li, lawv thiaj li tau khiav los mus nyob rau ib lub zos sab tim ntej no. Thaum lawv mus nyob rau lub zos sab tim no lawm, kuj tsis pom dab tsi txawv txav thiab, tab sis cov pov thawj ntawd yeej mus ncig tsis tau rau thaj tsam ntawd li lawm, vim cov pov thawj ntawd tau ua txhaum rau tus tswv teb tswv chaw nyob rau koog hav zoov ntawd lawm. Txij hnub ntawd los cov pov thawj yeej mus tsis tau ze rau koog hav zoov ntawd li. Tsis paub tias nyob rau tam sim no seb mus puas tau xwb, ho thaum ntawd ces yeej mus tsis tau li no. Koog hav zoov ntawd no, cov pov thawj yeej mus tsis tau ze li ntag. Yog mus ze xwb ces yeej hnov cov fiv lees li no. Vim tias cov pov thawj ntawd no tau ua txhaum rau tus tswv teb tswv chaw, dab teb dab chaw ntawm no lawm. Yog li ntawd lawv thiaj li mus tsis tau rau thaj tsam ntawd. Zaj dab neeg ntawm no kuv yuav muab coj los piav li no rau peb tau mloog saum huab saum cua ua ke lom zem no xwb. Thov nej sawv daws ho pab txhawb nqa kuv thiab. Qhov twg kuv hais tsis zoo thiab yog hais tsis yog no los thov nej cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij sawv daws ho pab qhia thiab kom kuv ho ua kom tau zoo tshaj no lawm yav tom ntej thiab. Vam thiab cia siab tias tej zaum nej yuav pab txhawb nqa kuv.